Hola, me llamo Fabricio Romero Álvarez, soy estudiante de Medicina Veterinaria y Zootecnia en la Universidad Autónoma de Chiapas. Hoy les hablaré sobre la delimitación del área pulmonar para la auscultación en caninos. La auscultación es el medio a través del cual nosotros podremos desarrollar un diagnóstico, o en otras palabras nos ayudará a indicar la naturaleza y la gravedad de las lesiones de nuestro paciente. Las áreas de percusión y auscultación del sistema respiratorio comprenden el espacio que se forma con una línea dorsal, con una línea craneal y una línea ventral. Craneal en el borde caudal de la escápula, dorsal paralela al raquis, ventral en las uniones condrocostales, caudal diagonal al doceavo espacio intercostal a la altura del ilio, onceavo espacio intercostal a la altura del isquio y sexto espacio intercostal a la altura de las uniones condrocostales. Al momento de unir todos estos puntos, nos debería de quedar una forma así. Es aquí donde se hace la auscultación y también la percusión, y pues nos debería quedar en forma de escuadra.